Bethuna, siyambona uBig Sis, the beautiful Sine Mseleko kule episode. Uthande undibhida kancinci. Andazi noba uvuke ngecala elirongo na. Wathi jonga namhlanje yonke into engathi ayikho rayithi mna ndizayilungisa. Ndizoqala ngomjulo kaMpumelelo, ndizongena kwibhizinesi enganifuniyo ndithi gabhu. Siyambona epulini noTiri uSine ebuza kuTiri uba Tiri urayithi? Athi uTiri ndirayithi, athi uVuyo urayithi, athi uTiri hayi andimazi ke mna ke. But ke ngoku uhlobo aphendula ngalo uTiri, siyamazi mabetwana uTiri ngumntu ozithatha light izinto. uTiri uthi hayi andimazi umomkhulu. So ingathi uTiri uyageza. But uTiri uphendula umbuzo awubuzwe nguSine. Mna ke ndibona ingathi uSine noko akenzanga kakuhle. Ngekhe wabuza kuTiri uba wena Tiri urayithi. And then ayowubuza kuVuyo, Vuyo urayithi. Ayowuripota kubhuti wakhe ke uba bhuti ndingene iindaba zakho ezinganifuniyo ndizigqatsile. Nantsi i-report back endinayo, improva apha nalapha. Uyayibona laa nto? But uhlobo ayenze ngalo akenzanga rayithi during the people epulini. Then simbona nakwi-dinner table during the people again ke ngoku. Ubuza ubhuti wakhe into yobana ucinga uba abantu ancuma nabo barayithi na. Yeyi ndimbone uba uyothuka uSibindi uba hayi bo sisi omdala, right now, right here, njani kaloku. Athi uSine andijiki ngamva, barayithi na abantu. Jonga ezaa conversations zinjeyana during i-dinner time ziyakwazi ukwenza into yobana ukutya kungahli kamandi. Ziyakwazi ukwenza uthi ulambile uzibhaqe sowuhluthi because wow kaloku sana ii-conversations ezinzima during i-dinner time hayi mabethuna. Andiyazi noba uSine na she wanted into yobana kungabikho kwanto ezokwenza i-tension kule vacation yabo. So she wanted to iron out zonke izinto ezingathi zizawuba zii-issues. Uqale ngomjolo and I'm sure bezogqibela ngee-issues zakhe nee-siblings. Uyayibona laa nto? Andiyazi maan ikhona into maan endiqonda into yobana hayi maan Sine maan maan sweetie awuyenzanga kakuhle maan. You understand? But ke sonke sometimes sinjalo singabantu abaqonda into yobana no, uyatshisa le meko ayikwazi ulinda. Because ngoku sibona ooVuyo sebekhala, yabo? Sometimes ke nathi sinjalo siqonda into yobana no, sizoyiresolva le conflict even if it leads to more conflict. Abanye bethu ke mabetnana asikwazi uresolve i-conflict kakuhle ntombi. Sizothi sithi siyazisota out izinto kanti siyamosha even more because ngoku kuphela seyixabana noAbongwe. Uyabona, and she's walking away from the table. Heyi idrama ke ngoku during dinner. Uyayibona laa nto? Useva idrama nge-dinner time. Andiyazi sana. But ke mna le episode indenze ndaqonda uba I wonder mna ndinjani apha kwa-conflict resolution nefemeli yam. Ingaba ndingumntu othi xa ndisithi ndiyalungisa kanti ndiyamosha? Uyayibona laa nto? But ke we learn and we grow. Nawe Sine yanga ungafunda to resolve i-conflict bhetere maan nonova. There's always a room for a growth for as long as uba sisaphefumla.